Ani bongso, ani bayapsani jotono ani khulumai khulumai tongsa. अभी पूजा का समय है, सब लोग नहा रहा है, चारों तरफ देखो। Omo hwnkhe jatri rok bathakmani room, oro joto jatri rok tongbai o. Hwnkhe tabuk hwnkhe jogu khaigasini te. Hwnkhe bokhorok rok bo huijak laha. Sap khaijak kha. Bo. Belai khe bo expert. Mohai khe swrwi mani bo. Adha ghonta rok se wngo, 10 minute rok se wng sini. Aswk khe paijak. Yang rogo joto hai khaijak tongo. Yang rogo. Bo ata ne khe dong kung hwnwi le. Public phai borok oro receive khe joma manai kha, puisa manai kha. Borok oro moya saksi puisa manai. Sapan dok dana kero sene phulya tuma. Ma kara hai kisa sai sing tuma ba. Bo bai dok, bo bai dok ko. Ta tak khaijak khe, khna khe lai khe. Ta khna khaijak nai khe dukhe. Ta khaijak nai khe. Oro ticket khailaimani room.